Ӟечбуресь, эшъёс! Умоесь, тӥ учкиськоды Даур ТВ интернет-телеканалэз. Нош нимысьтыз Даур ТВ «Удмурт гуртэ» телеадӟытонмес. Милям ӵектосмы улонэ пыӵа, Даур мобильмы гуртъёстӥ ветлэ, озьы Удмуртилэн пӧртэм сэрегъёсаз. Ми туннэ Глаз ёросысь Пожи гуртын. Озьы, эшъёс. Ми туннэ учком, татын пе вань музейзы, школазы, пиналъёссы, удмурт кырӟась коллективъёссы, ваньзэ, ваньзэ учком, тӥледлы возьматом, кибашлыоссынызы оло пумиськом. Ойдолэ, маин улэ Пожи гурт, маин уло Глаз ёросысь удмуртъёс, али адӟом. Луэлэ милемын, учкелэ Даур ТВ интернет-телеканалэз, эшъёс. «Удмурт гуртэ». Уху! Ӟечбуресь, эшъёс! Интересные всякие мероприятия, чтобы хозяевам насолить. Ну, много было испытаний как для жениха, так и для девушки, невесты. Знаете почему? Чтоб проверить, какой же он человек. Трудолюбивый, находчивый, внимательный, например, да? Да, правильно? Вот, свадьбы были для того, чтобы проверить невесту и жениха. И были разные испытания. В наше время современное испытания некоторые остались, но конкурсы, конечно, меняются. Итак, невеста, вот вы увидели. Воду носили, да? Ага, и воду носили. Я хочу сказать, ребята, запомните, свадебный костюм, он белый. Так, теперь вы, пожалуйста, можете присаживаться пока. Пока присаживайтесь. Вот сюда. Присаживайтесь. Я куда-то вот сюда. Ага. Вот, красота. Ребята, теперь посмотрите сюда. Вот здесь вот вы можете сказать прямо, что здесь предметы показывают об обряде крещения младенца. Пинал пыртон. Сейчас крестят как? Вы крещёные? Куда идёте? В церковь. В церковь идёте. А вот когда я была маленькая, в удмуртской семье я родилась, да, меня крёстные взяли на руки, поставили под умывальник лицо, помыли лицо три раза, сказали какие-то удмуртские слова. Всё, я крещёная, у меня не было крестика, ребята. И ещё один из таких был, как бы, традиции. Накрывали стол, приглашали крёстных будущих, да, и передавали через стол. А на столе какая скатерть? Белого цвета. А почему передавали через стол? Как вы думаете? Крёстных выбирали. Крёстных выбирали, три раза передавали младенца. Крёстным, потом родителям, крёстным и родителям, крёстным и родителям. Почему? Подарки дарили. Подарки ещё дарили с хорошими словами, чтобы ребёнок был здоровым, чтобы ребёнок был трудолюбивым. Ребята, для удмуртов самая главная черта, да, одна из черт, чтобы трудолюбивый был человек. А ленивого они называли асьтэм. Асьтэмпась, даже такое ругательское слово есть, да? Вот. Надо было, чтобы... И ещё третье, как общественное мнение, всегда было так. Даур ТВ для тех, кто валамон. Эшъёс, бур ӵукнаен, Глазкарын али 11 час, малы ке шуоно ми Глаз ёросысь Пӧжи гуртын, ӟуч сямен солэн нимыз Золотари. Туннэ ми вераськиськом одӥгез яркыт, шуом, улӥсеныз Пӧжи. Пӧжи. Пӧжи гуртысь. Кызьы нимды, тулды? Владыкина Надежда Анатольевна мон. Надежда Анатольевна, ми али кытын, вералэ учкисьёсмылы, мар юрт та и кытын тӥ ужаськоды? Та юрт валлё вал школа. Табере пиналъёс кошкизы Понинае, табере татчы музей выжиз. Музей милям мукет помещениын вал, табере татын ни. Но та музей татын кема ни, наверно, оло 10 ар, может, не, потому что верхний этажез, вылӥ этажез кемалась уже буш луиз, а улӥяз ещё дышетскизы сояз аре. Туэ уже Понинаын бичакиз. А тӥ асьтэос ужаськоды кытын? Мон ужасько клубын хормейстер луыса. А вакчияк экскурсия лэсьтыны быгатоды-а милемлы, мар татын тужгес тунсыкоез? Мар тужгес? Ваньмыз тунсыко но, луоз дыр тӥледыз, нуллозы музейын ужасьёс. Тӥ милемлы возьматэ вал, мар татын вань? Не знаю. Ну, мон уг тодӥськы, кудаз кабинетын кыӵе. Ну, ойдолэ пыром но учком. Лыктэ. Ойдо, олле, олле. Тӥни сояз пыром. Пока нокин ӧвӧл. Ойдолэ пыром, учком. А учке, кыӵе чебер штораоссы татын. Со юри озьы лэсьтэмын-а? Юри лэсьтэмын, мед темазэ усьтоз шуыса, тани. Со кыӵе ке диафильмлэн эффектэз кадь. А, бортничество ук татын бен ведь. И вот тӥни мушъёсын ужан, кызьы это. Вань со тӥрлык люкамын, озьы-а? Бен, ваньмыз, почти ваньмыз бен. Но тӥни татын етӥн сярысь ваньмыз. Етӥн сэстон? Сэстон, сэстон. Бен. Таиз. Таиз меч. Тоже. Извините, пожалуйста, Надежда Анатольевна, сейчас, говорит, проводу в армию успеть ещё. Да. Я, бергес. Надежда Васильевнаез лушказы, со кошкиз кырӟан. Малы ке шуоно, татын котькуд нунал кыӵе ке но ужрад луэ, кыӵе. Ми сяна татчы куноос ветло на. Даур ТВ, учкы удмуртсэ. Эшшо одӥг пол ӟечбуресь, эшъёс, али мынэ ужрад, соин мон кӧня ке шыпытгес вераськисько. Али ми озьы Глаз ёросысь, Глазов ёросысь Пӧжы гуртысь «Исток» нимо музейын. Шонер верасько-а? Шонер, шонер. А кинэн мон вераськисько туннэ? Педор Катяен. Ага, ӟечбуресь, Педор Катя пай. Ӟечбуресь. А тӥляд кызьы нимды? Саша, Саша, Сандыр. Олёксан. Сандыр Гондыр. Ӧвӧл, милям Олёксан вал деревняямы, гуртамы. А, озьы. Ну, ске Олёксан. Кросаи вал Олёксан нимъем. Соя шуисько Олёксан удмурт сямен. Я, тӥ Педор Катя, мон Олёксан. Ага. Всё, тупам бен ни? Тупам. Тани интервьюез йылпумъялом дыр. Йылпумъялом ке, йылпумъялом. О, мон серекъясько озьы. Гуртысь сярысь вералэ вал, тӥ асьтэос кытысь, кытын вордскемын, татын-а вордскемын, палэнын-а, кызьы татчы вуиды? Мон палэнын, мон, ми сямгес верасько, тӥ мукетгес вераськиськоды. Платон пиньын мон вордскемын. Татын. Платон пинь? Платон пи. Марым, паспортам гожтэмын деревня Платон пи. Кытын со, кыдёкын-а татын? Татысен, вот, уйпалагес мыноно 5 километр. Татысен. Гуртты али вань на? Табере ӧвӧл ни. Кызьы вал, мелиорация ке шуылӥзы, сое каризы, всё, ӵошкыт каризы. Шурен нуиз-а, мар-а? Сыӵе выллем луэ ни. Одӥг писпу но мар но ӧз кельтэ. Всё, марын каризы. Бадӟым-а вал гуртты? Ой, самой тросэз вал 13 корка. Сыӵе гинэ. Кинъёс уло вал отын? Удмуртъёс-а, бесерманъёс-а? Удмуртъёс, удмуртъёс. Ӟуч одӥг кышномурт одӥг гинэ вал бен, бызиз со отчы. Со сяна ӧй вал. А али тӥ улӥськоды Пӧжы гуртын? Каль улӥсько Пӧжы гуртын бен. Мар ужаськоды, мар кариськоды татын? Ой, пенсионер ни мон. Кемалась ни пенсиын. Тазьы уд но вера тӥ пенсиын шуыса, мон малпай, тӥ музейын ужаськоды, ужась. Я, умой. Номыре дышетскеме но ӧвӧл но, 10 класс но дышетскеме но. А собере кытын, школа бере мар кариды, кытчы мынӥды? Ну, школа бере, ой, мон лачак дышетски, шорнитаре пике. Вот тӥ дышетскемын ӧвӧл шуиськоды но, табере лачак дышетскиды шуиськоды. Училищеосын да мар да гинэ дышетскемын. Ма, со дышетскем ӧвӧл-а, мар-а? Рабочий специальностьёсын басьтэмын. Маке трос вераськиськом ни. Ма, кызьы? Монэн трос Трос вераськыны ик лыктӥм ми 200 иськем ортчим Ижысь. А, Ижысь. Мон туннэ 250 иськем ортчи тӥ доры вуон понна. А, ещё тон Малый Пургаысь-а тоже? Мон Можгаысь туннэ вуи. О, эшшо. А тӥ шуиськоды, тырмоз, кызьы тырмоз. Ойдолэ вераськом табере, вуим бере. Валалоды ке вераськеммесьтым. Тӥляд всё равно пӧртэмгес ук. А ми валаськом. Валаськоды-а? Ага. А, тӥ ветлӥськоды отчы-татчы бере но валаськоды. Отчы-татчы, о. Асьтэ сярысь вералэ на ещё. А малы, мар вералод на? Кытын, кинлы тӥ дышетскиды? Ужай, ужай. Мон токаре но дышетски. Токарь но, аппаратчик но, со крановщик мостовых кранов но мон. Портное но дышетскемын. Адӟиськод-а, кыӵе универсальной адями. А ужады кытын, ӧнердэ дышетскемдыя ужаны кылдӥз-а? А, токарем ужай, аппаратчиком но вал, ужай. Кытын, Ижын ужады? Ижын но, Пермын но, Глазовын но ужай. Пӧжые вуи, бызи татчы но. Татын ужай ни, собере, тоже лачак ужай. А татын кытын ужады? Ой, скал но кыски, скал быж но бергатыса ветлӥ пастухай. Собере учётчиком но, кладовщиком но, ой, кассир-бухгалтер но, мар но вал, лачак но. Тӥ улонэз адӟиды, шӧмзэ веръяды. Умой, интересной уже улӥ, шуом. Али но мӧзмыт шуыса уг адӟиськы тӥледлы. Малы мон мӧзмо, у, гуртам кыӵе ещё интересной но. Али тани татын ужрад ортче, экскурсия выллем, татын тӥ мар кариськоды? Бен, татчы ӧтизы. Ужаськоды музейын яке? Уг ужаськы. Просто ӧтчазы. Но туннэысьтӥ мероприятиосы татчы пырылӥськом. И озьыен, мон сыӵе йылпумъян лэсьтӥсько, тӥ быгатӥськоды кырӟаны но, минимум, эктыны но, ӧтчало бере. Минимум гинэ, бен. Трос, трос. Вань-а максимальный сыӵе кырӟасьёсты, эктӥсьёсты? Вань, конечно. Сотэк-а со народный ним сётӥзы вылды. Калык, Россиысь калык, Удмуртиысь калык. Та луэ народный коллектив, ведь со озьы но рядовой коллектив, ведь сыӵе ним уг сёто озьы но. Всё равно кыӵе ке конкурсъёсын участвовать карылэмын. Кызьы нимыз? Ветлылӥзы, ой, лачак таослы, мон точно. Нимзы кызьы? Ансамбль-а со? Коллектив? Фольклорный коллектив. Фольклорный коллектив. Бен, народный, Пестросаез, бен. А, всё, тодӥ, тодӥ. Татысь-а ма соос? Пестросаез. Пӧжыысь, татысь. Вот кылэм вань, а уг тодӥськы вал татысь шуыса. Мон туннэ нырысьсэ тодӥ Золотарёва со Пӧжы шуыса. Нимыз, удмурт нимыз. Малы сыӵе ним, уг тодӥськы. Мар шуэм со? Тани музейёслэсь вылды юано ке, юано. Но куке мачкыны сое турттӥсько вал, мар со означает, но маке ӟечесь вераны. Тӥни Антонина Борисовна умой вералоз. Соин тоже вераськом. Бен. Тӥни витё ни. Яра, берпуметӥ юан. Тӥляд гуртэлэн, вордскем гуртэлэн нимыз малы сыӵе вал? Платон пи. Вот кинлэн ке вроде отын пиез-а, мар-а вылэм, Платон нимъем. Кинъёс ке лыктэмын со, кема ӧз улы со деревня, в общем-то, бер гинэ лэся со марын кариз, кылдӥз. В конце 19 века, а мар-а ини кызьы ке. И отысь Кировской область палась-а, мар-а лыктэмын. Ой, а Сыремалкысь удмуртъёс вал отын милям ведь. Ну, Киров улосын озьы ик удмуртъёс уло. А в общем-то, бен, тань Чепца кузятӥ ведь всё, Мутница всё удмуртъёс ведь. Татын ведь всё финно-угорской марымъёс шу. Мар ке умничать карисько, кошко ни. А кытчы кошкиськоды? Мон сылӥсько на. Всё, не вера. Ярам, табере вералэ нимысьтыз Даур ТВ понна Педор Катя. Бен, Педор Катя. Нимысьтыз Даур ТВ понна. Кызьы вал? Нимысьтыз Даур ТВ понна. Нимысьтыз Даур понна, Даур ТВ понна Педор Катя. Тау. Даур ТВ. Ӝут мылкыддэ. Эшъёс, али мыным шуд усиз нырысьсэ улонам матысь тодматскыны Глаз ёросысь Пӧжы гуртысь «Пестросаез» нимо фольклор коллективен. Малы ке шуоно, трос кылэме вань ни со сярысь, но туннэ гинэ мыным удалтӥз соосын тазьы нимысьтыз пумиськыны. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Ойдолэ кӧня ке вераськом ансамбльды сярысь, кин, Надежда Анатольевнаен ми вераськыны кутским вал ни, ойдолэ азьланьтом, интервьюмес люкетӥзы вал. Вакчияк али вералэ вал. Ойдолэ ваньзэ вералом, вакчияк ум, кызьы вань. Ну, мон али гинэ мадиськи ни вал, третий состав шуыса, та куинетӥез ни, куинетӥ поколение луэ. Поколение, бен. Ньылез-а, мар-а адямимы соисьтыз, кыкетӥ поколениысь, кыкетӥ марымысь, составысь. И табере ми выль программа лэсьтӥськом, соосызлэсь но басьтӥськом кудзэ-огзэ, удалтэмъёссэ, удалтэмъёссэ, аш вот номеръёсмес. Надежда Анатольевна, юан сёто, а кытысь репертуар басьтӥськоды тӥ? Отысь но, татысь но, йырысьтым но. Кытысь со отысь но, татысь но, тодэм потэ вал. Литератураысь, сэре бабушкаослэсь. вашкала кырӟанъёсты ми кырӟаськом. Пӧжы гурт палась котырысь, озьы-а? Да. Отысь, татысь. Ну, кызьы валай, тодӥ ни, Пӧжы гурт котырын трос вал пичи гуртъёс, соос али быремын ни-а? Соос быремын ни, лачак вал, бен трос гуртъёс вал. Помаяк, Пудвай эшшо вань на, Почашево, вералэ, кин эшшо тодэ на? Зуйкар. Платон пи. Зуир, Платон пи но вал, бен ведь. Андреевка, Власмороз, Чебершур, Филаты, Бадьымшур. Ӧвӧл, Мартюшата, Вера. Мартюшата, Кляпово. Зотово. Илюшата но вал. Кырлуд, ом вералэ. А кытчы пыризы со мында гуртъёс? Кырлуд, Бозино, всё со, это, неперспективный шуыса, центральной усадьбае вайыны кутскылӥзы. Глобализация. А? Ой, со бен, бен, бен. Кооперация. Ну, неперспективный, потому что бадӟым деревняосы люказы пичи деревняысь. А тӥ асьтэос ваньды-а та палъёсысь? Бен, татысь. Ваньды. Глазов ёросысь. Бен, Глазов ёросысь. А тӥ кытысь? Мон Дебёсский районысь, Ариково гуртысь, Ар гуртысь. Тӥ пестросаесын, пестросаесъёс пӧлын луиськоды лымшор удмурт. Бен, лымшор. Ӵошатоно ке тӥледын, лымшоргес луэ. Кӧня ар улӥськод ни, Вера, татын? 40-лэсь больше ни, 45 на ар на ни. Кыӵе гуртысь тӥ? Ар гуртысь. Ар гуртысь? Татчы но бурми ни. Я, табере воргоронэн, тӥляд одӥг гинэ воргоронды. Кызьы нимды тӥляд? Саша. Мон тоже Саша. Ага. Фамилиды? Чупин Александр Петрович. Ага. Александр Витальевич Бикузин. Ага. Улӥ Пӧчи деревняын, школамы вал, средний, вал на восьмилетний средний школа, Почашево, Почашево гуртын. Кытын со? Со 3 километр талэсь. Со вань на? Ӧвӧл ни. Ӧвӧл ни. Отын милям памятникмы вань, это гражданский войналы пуктэмын памятникмы. Вот. Кызьы тӥ сюриды «Пестросаез» коллективе? Ну, «Пестросаез» коллективе, ну, ӧтизы, ӧтчазы вылды, одӥг кык лыктӥ репетировать карыны, озьы ик карим. Кемалась ветлӥз ни та милям. Таре мон кӧня бен. Тэтчаса но, эктыса но улӥз вал. Эктыса совхозын дыръя, 80-х годах армиысь лыктӥ. Соку тӥ 80-тӥ аръёсысен татын. 80-тӥ арысен мон кутски коллективе ветлыны. Соку вал мукет коллектив, ну, бабушъёс мукет коллектив вал, милям егит коллектив вал. Тоже Анатольевна тоже отын марын карылӥз. Ӝыны улондэс тӥ сӥзиды та «Пестросаез» коллективлы. Ну, соиз луэ ни вылды. Медаль сётӥзы ни со понна? Ӧз на ещё. Медаль. Ку сётозы, Надежда Анатольевна? Мыным сётӥзы. А, та тӥледлы сётӥзы. Ярам, туннэ кыӵе репертуардэс ми понна, учкисьёсмы понна быдэстоды? Ну, ми крезьмес быдэстом. Ойдолэ кылзом. Крезь кытысь со, мар со, вакчияк? Со та гуртысь ик, Зуир Лиза шуиськом. Мар шуом со? Баженова Лизавета Романовна та кырӟанэз милем сётӥз. Ойдолэ кылзом. Даур ТВ, калыкен артэ. Пӧжы гуртысь лыктыса, кырӟаса лэзё марий пенук. Зӧноя бен вераса, ялам-а меда, кинэ меда ено. Зӧноя бен вераса, Ӟечбуресь, эшъёс! Кыӵе мар семьяды улэ? Нимды кызьы? А, тау, ӟеч. Эшъёс. Ми адӟим отын туж тунсыко беседка вань шуыса, и отын музыка, мон малпасько, Саша, отын крезьгур. Крезьгур. Мон малпасько, отын дискотека. Дискотека ке, ойдолэ, позыръяськом. Ойдолэ тэтчалом. Ойдолэ позыръяськом. Ну, учке, кыӵе умой лымы усе, татын лымы ни, тодады вайто, али кӧня? Кыӵе число? Число? Да, да, 18-тӥ шуркынмон туннэ. 18-тӥ шуркынмон, Ижын, Удмуртиын ӧвӧл на лымы, а татын лымы ни, и татын сыӵе шуныт беседкае пырем потэ. А тани со татын вань. Мон кылӥсько, татын крезьгур вань шуыса, чынзэ но дискотека. Умоесь! Ӟечбуресь! Так, Лен, ӟечесь ини. Умоесь! Тӥляд мар татын, дискотека, озьы-а? Дискотека. Дискотека. Молодёжь татчы люкаськиз, озьы-а, туннэ? Юн молодёжный, елипъёс. Аха, перепеч но дасяллям татын, уху, мар луоз, мар луоз. Так. Самый главный перепечник. Кытын крезьгур? Давай, микрофон, может. Тӥляд дискотекаос таӵеесь ӧвӧл ке, милемызэ но ӧтьылэ. Сейчас. Качает вообще. Диджей. Малы ке но ӟеч луэ шуо ни милемлы. Но ми али гинэ вуим, озьыен, шулдыръяськон кутске гинэ, эшъёс. Даур ТВ. С перепечкой пойдёт. Ми мынӥськом Юрий Петрович доры. Юрий Петрович, умоесь. Кызьы озьы луэ та дунне вылын, что мон уг быгатӥськы перепеч лэсьтыны, а тӥ синьдэс кыньыса но быгатӥськоды ни перепеч пыжыны? А мынам сое от родов, марым, дышемын ни. Кин дышемын ни озьы? Папаед, марым, пӧраллялляз. Солэсь дыши. А кин тӥляд профессиды? Кыӵе тӥляд профессиды? Механизатор. Ага. Повар ӧвӧл озьы? Повар ӧвӧл. Ну, мон яратӥсько марым карыны, пӧраны. Ага. Мар эшшо яратӥськоды пӧраськыны? Ну, шаньги но пыжыны быгатӥсько, пирожки но. Ну ты вообще. Всяк, короче. А кызьы тӥ шуиськоды, перепеч-а? Озьы ик шуиськоды? Перепеч, бен. Перепеч шуиськоды. Бен. А маин перепеч яратӥськоды сиыны? Кобистаен, губиен, пестонькаен, сӥлен можно. А али милемлы мар ке но тоже дасяды озьы-а? Или асьтэлы гинэ-а со? Дасям ми тӥлед кобистаен, губиен, пестонькаен. Ну, туннэ сиськом ке, сиськом ини. Нош Даур ТВ интернет-телеканалэз учкиськоды-а? Даур телеканалэз, о. Даур ТВ интернет-телеканал. Ум. ВКонтакте пукиськоды-а? Пукиськом. Вот. Шедьтоды отысь Даур ТВ интернет-телеканалэз, но отысь асьтэдыз адӟыны табере быгатоды. Ладно. Тӥ вордӥськиды но будӥды Пӧжы гуртын, озьы-а? Бен. Ага. Татысь ик анай-атайды но и так далее. Анай-атай татысь ӧвӧл но, улӥзы татын. Ага. И быдэс улондэс механизатор луыса. Механизатор, бен. Туж умой, эшшо сиён пӧзьтӥськоды, ну. Зарни адями мон шуысал вообще. Вот таӵе пиосмуртъёс кулэ да кулэ, эшъёс. Тӥни кыӵе быгатыса гинэ берыктӥськоды тӥ, ну, вообще, туж ӟечок. Адӟисько, тон перепеч валтӥсьёсты но дасямын ни, а? Бен. А нош кызьы получается, Шутэтскон дыръя кыды татчы потаськоды, ял карон вакытады яке ӧтё ке? Ку ваньмиськом, соку и потӥськом. И татын дискотека лэсьтӥськоды? Дискотека ум лэсьтылӥське, но пукиськом так. Адӟим ми, кыӵе тӥляд колонкады вань, светиться кариське со, дискобол. Валамон, кызьы Пӧжы гуртын самой сыӵе тусовочкаос озьыен. Ладно, ярам, тау, мон ӝӧк сьӧры пуксё ни, возьмалом перепечтэс. Ярам, тау. Даур ТВ, как зырет в табане. Эшъёс, азьланьтӥськом ужмес Пӧжы гуртын, Глаз ёросын. Ӟуч сямен Золотарёво, кин уг тоды, кин уг вала, кинлэн потэ валамез, кытын ми, ми туж кыдёкын Ижкарлэсь, ми туж кыдёкын. И али ми пумиським татын гуртлэн тӧроеныз, но со милемыз вайиз сыӵе, кызьы, самой шумприч гурт калык доры, кудъёсыз татын беседкаын милемыз пумитазы чаен, перепечен. Ойдолэ тодматском, тӥ кӧня ке вералоды тӥляд эшъёсты сярысь, о, ведь нимдэс вералэ, ваньзы мед тодмалозы шуыса. Ӟечесь-буресь. Понино территориальной отделлэн луисько тӧроез, кызьы верады ни ведь, Нина Николаевна Дзюина мон. Туннэ ми асьмеос вуимы бензэмны, кызьы верады, беседка, ми туэ быгатӥмы беседкаез выльдыны, мукетгес вал. Туж таоса шумпричесь, мар уд вераськы, ваньзэ лэсьтозы. Туж умоесь таос, кызьы со шуиське, ӟуч сямен вераса, лёгкие на подъём. Вера Рудольфовна мон тань милям вань, Блинова, та милям, та урамлэн, Молодёжный урамлэн, самый-самый йырыз луэ, бадӟым йырыз, бен, Вера Рудольфовна? Туж шуыны кулэ, что сыӵе адями милям татын вань, та именно урамын. Собере, ну-ка, Вера Рудольфовна, вералоды, кинъёс тӥляд ещё вань на юрттӥсьёсты? Ма, мон огнам номыре но уг быгаты уг карыны. Мынам юн лек юрттӥсьёсы, тӥни Золотарёв Юрий Петрович, перепечник, ми сое шуиськом, заядлый. Милям Перепечкина, перепечник. Вот. Сергей Петрович, соос вылын ваньмыз, со воргоронъёс вылын. Митрофаныч, Анатолий Митрофаныч потылэ юрттыны на. В основном пиосмуртъёс вылын. Кышноос-то мар, ми ведь юрттӥськом гинэ. Мар ке карыны. Кыӵе ужрадъёс ортчытъяськоды? Но ма ми кариськом. Вордскем нуналъёсмес пумит татын ортчытӥськом, мар ке сыӵе шуг-лекъёсты но вераськиськом, татын ортчытӥськом. Праздникъёсты ортчытӥськом. Кыӵе праздникъёс ортчытӥськоды? Но тани дасяськиськом ини табере Выль арлы. Ага. Анайлэн нуналэз вуоз, перепеч пыжомы. Армие келяськом, армиысь пумитаськом. Сюан луиз ке, сюан но лэсьтом. Ага. Ульчамес весь тупатъяськом, сюресмес, кызьы быгатӥськом, аслам бен, киосынымы, силаенымы. Кин мотоблокен кирпич, урод кирпич октыса, калтыса, лэсьтӥськом, тутскиськом. Ну, мае быгатӥськом, лэсьтӥськом. Кырӟанъёс кырӟаса пукиськоды татын? Кырӟанъёс кырӟаны кырӟаськом, но юн лек кырӟасьмы милям каль висе. А так-то, вообще-то, кырӟаськом ас поннамы, быгатӥськом, кызьы быгатӥськом, турттӥськом. Ну, сыӵе вакыт али, сӥзьыл, висён, черъёс ветло. Кызьы тӥ асьтэдыз нимаськоды, вот, кызьы, клуб активистов, уг тодӥськы, ӟуч сямен, яке, кызьы, пӧзись сюлэмъёс, уг тодӥськы. Кызьы тӥледыз можно ниманы? Оло кызьы нималоды вылды, не знаю, ми ас поннамы мар. Но та тӥни та милям ульчамылэн пичильтык сюлэмыз кадь потэ ни та коркамы. Одӥг пол ум ке лыктӥське, одӥг ӝыт люкаськем потэ ни, опять вераськем потэ ни. Айдате потом ини шуыса, одӥг огмы жингыртӥськом но, опять люкаськиськом. Мукет ульчаысь адямиос пырало? Ну, лыкто, лыкто. Ну, лэзиськоды соосты? Конечно. Хоть кин мед лыктоз но, кинлы но пытсамтэ ӧсэз. Валамон. Туж та аслам умой ортче, масленичады ортче, бен, ну, умой. Масленичады. Прямо лыкто, и мукет ульча, урамъёс та доры лыкто, та аслэн асьсэлэн пумитанзы но мукетгес. Таос куноосты пумитало, кырӟало, конкурсъёс соку ортчыто. Вот масленичае вуоно тӥледлы толалтэ, бен ведь? Ну, лымы соку ещё луэ на. Ну, бен, соку. И вот адӟоды соку. Мынам вераме потэ Нина Аркадьевна. Нина Аркадьевна. Митрофаныч кызьы вал? Митрофан Анатольевич, тани таос кылем арын, кылем арын ведь зарни сюан лэсьтӥмы вал? Бен. Кылем арын таослэн зарни сюанзы вал. Тани мон тӥледлы туннэ верай, лыктыку мынэ татын пи марымез вань, тазьы качели, бен ведь? Митрофанычлэн киыныз лэсьтэмын, бен ведь? Тӥ ведь лэсьтӥды. Сэре милям учкелэ Фатима, Фатима. Фатима Набиулловна, бен, Николаевна ми сое шуиськом. Учкелай, соос арлыдоос но ке бен ведь туж шумпотымон, соос ведь лыкто, лэсьто. Надежда, Надежда, мон Надежда гинэ шуо. Со милям Перепечникмылэн, Юрий Петровичмылэн кузпалыз. Ага. А тӥяз милям вань Марина Александровнамы. Берытскем, со туж милям тоже, кызьы со шуоно, музыка, крезьгур, контактэ ке поттоно, бен ведь, сыӵе ведь со аслам. Ульчаысь, ульчаысь моторчикмы шуиськом. Моторчикмы. Всё, что Петровне касается, всё это меня. Да. А отын бисераз пуке солэн, сылэ солэн сыӵе кузпалыз, прямо, кызьы со, скромный, а кызьы шуом, бен ведь, Сергей. Вот. То есть, так, ваньмынызы тодматским озьыен, ага. Ойдолэ кӧня ке кылъёс вералом гуртты сярысь, мед адямиос тодозы шуыса, кызьы, мар татын, кыӵе калык улэ та гуртын, кӧня татын улӥсез та Золотарёво гуртын, Пӧжы гуртын. Тӥлесьтыд юасько. А мон думала, Вера Рудольфовналэсь. Маин тодмо, куке Пӧжы гурт сярысь, малы именно Пӧжы шуизы, может, Вера Рудольфовна вералоз, а маин тодмо, милям азьвыл аръёсы колхозмы вал, совхоз, Зотовский нимаськылӥз, та милям гуртмы быдэс республика, республика бере но, милям татын вордылӥзы ыжъёсты. Ыжъёсын ик та милям знаменитый луиз, бен ведь. Ну, да. Кык порода вал, романовский, цигейский вал. Соосын родовой знаменитыесь. Знаменитыесь соос милям маин Пӧжы гуртмы, калыкеныз, тӥ туннэ шуиды ук, милемлы привет верады Татьяна Волковалэсь. Со милям Татьяна Волковамы, татысь потэмын. Туннэ тӥ верад вал, истоки музейын вал, туж чебер, шуыны кулэ, бен ведь, со истоки, удмурт сямез, удмуртлыкез тускиськомы азьланьтыны. И ещё маин та милям тодмо, кытысь шедьтоды ваче удмуртъёсты, кытысь шедьтоды Глаз ёросысь? Именно Пӧжы гуртысь. Татын верасько, пичиос верасько, шоръёзо аресъемъёс верасько, пересьёсмы но верасько. То есть татын милям удмуртъёс уло. Кыӵе тӥляд сыӵе вань секретты, шуом, что ваньзы верасько, пичиос уг ни верасько, даже Пичи Пурга ёросъёс палан. Секыт та учыр. Кыӵе асьмелэн вань секретмы, шуом, да? Семьяын, наверно, верасько, бен ведь? Семьяынгес, наверно, бен, пересьёс вераськиськом дыр. Мон но тани туэ внучкаме пичи дырысен ик, азьло кылыз ик нянь вал. Вот, и со дырысен ик, наверно, пичиен-пичиен кылэ, вераськыны туртске. Кӧня калык улэ, вералэ на, та, ваньзылы татын? 300, 300 пала. 300 пала улэ бен татын. А быдэс сельское поселение сады одӥг гинэ гурт яке кӧня ке? Быдэс сельский, туннэ нуналлы лыдъяське 19 гурт. 19 гурт. Туж бадӟым. Сэре кыстӥськемезъя но туж бадӟым территоримы луэ. Одӥг-огзылэсь гуртъёсмы, самый туннэ, самый кыдёкынэз милям Сёва гуртмы, посёлокмы луэ кыдёкын. Ӟуч шуиды, да, ӟуч. Ведь? Вот милям озьы луэ, что тани та поселениямы кӧня гурт пӧлын, одӥгез гуртмы ӟуч. Ну, ещё вань на гурт, Сёва гуртмы вань на, отын одӥг коркан гинэ уло, отын тоже ӟучъёс уло. И посёлок Сёваын тоже ӟучъёс уло. Отӥосыз удмуртъёс шуыны луэ но, но тани Понино черкогуртамы, наверно, суро коспо, что отын удмурт сямын но, ӟуч сямын но верасько, нылпиосмы ӟучогес гинэ луэмын ни Понино гуртын. Бадӟым, потому что отын бадӟым со гуртмы. Отчы трос лыктэмъёсыз. Мыныкумы адӟи вань ФАП-ты, медпунктты, школады, музейды, школа садиклы пӧрмемын ни шуиды. Школа, садик луэмын. Милям кылем, ну, бен, кылем туэ, туэ милям кылем арысен кутскыса Понино шоръёзо школамес капитальный ремонт лэсьтӥзы. Кылем арын пиналъёс дышетскылӥзы татын Пӧжы гуртын. А туэ со 1-тӥ сентябре выльдӥськем бераз, валак усьтӥз, ӧсъёссэ усьтӥз, и отчы милям нылпиосмы ваньзы отчы мынӥзы. То есть Понино, ой, Пӧжы гуртын начальный классмы ке вал, ваньзы отчы табере ветло ни. Тӥледлы отчы пырано дыр вал. Туж чебер пӧрмиз, ми тани мон, например, дышетскемын отын, кызьы со, выльдӥськем бераз пырем бере, адӟиське, что со мынам ӧвӧл ни школае, со вообще мукет, со современной луэмын. Нырысь кыкетӥ этажын маремез вань, кызьы со шуоно, куинетӥ. Мар отын вань? Музей. Ӧвӧл, ӧвӧл, второй этажын мар вал? Библиотека вань. Библиотеказы вань, а отын ещё схема, имеется в виду быдэс страна. Карта, вот бен, бен, мон быдэс. Интерактивная карта. То есть сыӵе со умой луэмын, нылпилы, вот котькуд нылпиезлы лыктӥд, солы шуиз ке, кытын Москва адӟиське, возьматыны быгатоз, кытын со Глазов возьматыны быгатоз, кытын Ижкар возьматыны быгатоз, адӟиськод-а син азязы. Эшшо кыӵе ке но мерлыко ужъюртты вань татын, социальный дом. А, бен, милям татын вань социальный коркамы, кудаз уло пересьёс уло, кудъёсыз кылемын огназы, кудъёсыз кылемын секыт югдуре. Секыт югдуре, и соос отын уло. Озьыен, гуртады ужинтыос вань, да? Кызьы отын? Ӧвӧл. Гуртамы милям сокем трос ужинтыосмы ӧвӧл. Егитъёслы ӧвӧл ужинтызы, бен ведь. Но егитъёсмы шедьто пото ни, соос ӵукнаосы ветло ужаны Глазкаре. Ярано, что милям туэ котькудӥзлэн но, шуыны луоз, машинаоссы асьсэлэн вань, собере автобусъёсмы но ветло, то есть уж пумъягес соос Глазкарынгес тросэз ужало, бен ведь, озьы ведь? Бен, тросэз. Бен. Учкиськоды-а Даур ТВ? Кин учке вал Даур ТВ татчы? Ну, Марина Александровна табере возьматоз, бен-а, Марина Александровна? Да. Учкиськоды вал? Вчера посмотрели. Валамон. Озьыен, салам вералэ милям учкисьёсмылы Пӧжы гуртысь, мед ваньзы тодозы, кытын тӥ улӥськоды. Кинлы салам вералоды? Ваньмызлы учкисьёслы вылды-а, мар-а шуон? Нылпиостылы, тодмоостылы. Ну, Пӧжы гуртъёсмылы. Ага, туж умой. Молодёжный ульчаысь, беседкаысь, шуом. Ваньмызлы. Тӥ вералоды-а? Салам Кизнере вералом. Ага. Вералэ, вералэ. Подругамы милям отын каль. Мед катяськоз. Чупина Нина Николаевна. Николаевна. Ага, туж умой. Вот. Людмила Ивановна. А санаториын-а, мар-а? Санаториын но, больницаын но. Ага. Больницаын кылле, больницаын. Валамон. Вот. Мед катяськоз. Туж умой. Тӥ кинлы вералоды? Ма, Татьяна Волковамылы салам вераськом. Ми сое тодӥськом, ми сое яратӥськом, ми вообще данъяськиськом соин, Татьяна Волковаен. Туж бадӟым-бадӟым салам тӥледлы Пӧжы гуртысь улӥсьёслэсь. Мон но келясько салам татысь, али ми сиём туж ческыт, эшъёс. Давайте перепеч. Перепеч. А то перепечмы сияло. Ура! Даур ТВ, сӥзиськом умойзэ. Эшъёс, а ми пумиськиськом Пӧжы гуртлэн тунсыко адямиосыныз. Тодматском али кибашлы кышномуртэн, вералэ нимдэс, шонер, тулдэс. Мынам нимы Максимова Алевтина Аркадьевна. Улӥсько та гуртын ик. Пинал дырысен, но 5 километра вал гуртэ. Неперспективной деревня луиз, выжим татчы. Ага. Корзинаен вырылӥзы мынам пересь атае. Это, атае но вырылӥз та корзина керттонэн, но соос ӧз сузъяллялэ, та вылӥзэ ӧз сузъялэ, озьы но черновой шуом-а, мар-а. И солэсь адӟем карыса, мынам до того лэсьтэме потылӥз пинал дырысен ик. Ну, мон тае лэсьтылӥ, кӧня ке бӧрсязы, сьӧразы, мар быгатӥсько, кӧня. Бадьзэ дасялляй, дедэ морда керттылӥз, морда, кызьы со шуо, милям морда. И со мордазэ тоже керттыны куаръёссэ сузъялляй. Чорыгаллямы, налим кутылӥмы. Мурдо ми шуиськом. Ну, мурдо кин, ми озьы. И вот со дырысен дышыса, керттэме потыса, шеди мон, ужтэк кыли. Дышетски, улӥ биржаын, биржаысен келязы юный натуралист вань тань, это, городэ пыронын, отын дышетски, кызьы шуо тӥлед. Мастер? Мастер. На лозу, на овощевода, на резьбу, вот это всё. И, ну, со понна мон шумпотӥ. Чуть-чуть, ну, валасько керттыны ке вал, это, валэктыса, кӧня ке мыным эшшо капчигес, эшшо капчигес луиз. Валаны кутски книгаысь, кызьы разбирать карыны валай ни уже, кызьы книгаян учконо. Ну, почти ас йырысьтымгес турттӥсько. Ага. Кытысь ке учкыса, всё конкретно надо, а татын учкиськод, кыӵе кулэ ни, а мукет кариськод. Асьтэ фантазия. А фантазия асьмелэн лэсьтӥсько. Ну, кутски первой. Али кытын ужаськоды? Али гуртын. Гуртын. И киужен выриськоды? Вырисько. пиналъёсме возьмасько. Пичи нуныкъёсы вань мынам. Валамон. Ну, возьматэ соку ужъёстэс, кудӥз нырысетӥ тани вераны кутскиды вал. Так. Ну, нырысьсэ ик вераны, кызьы шуом, лыктӥ биржа бере, ведь биржаен уг возё ни, лыктӥ, и монэ шуизы, клубе басьтӥзы методистом, но заниматься творчеством. Кутски тӥни первой тань таӵе тарелкаосысен кутскыса, та мынам ӧвӧл, но, ну ладно, вералом ни. И таӵе, и заказ тӥзы тае. Одӥг кышномурт заказ тӥз, мыным бельё тырыны шуэ. Сьӧд бельёоссэ тыре, но та бадӟымгес, но кертӥ, но ӧз басьты ни собере. Так. Так, а таиз бересталэсь тоже тӥляд? Бересталэн мон уг. Ну, можно, но уг. Тань таизэ книгаысь чисто. Гожтэмын книгаяз. Если вот эту, этот, вазу сплетёте, значит, вы мастер. Испробовала. Ну, учке, дунъялэ, кыӵе пӧрмиз. А кызьы дасяськоды тани со? Тани сӥзьыл мын, да, вот ку дасяно. Сӥзьыл сое дасяськод, сӥзьыл тулыс. Тулыс бадь потэ, со шуна, и куэз, как не куэ, басьтӥське, басьтӥське, валасько вераны. Басьтӥське. Собере сӥзьыл пӧзьтӥсько, сӥзьылзэ. Пӧзьтыса, со тӥни сыӵе цветэз луэ. А кызьы пӧзьтӥськоды? Кытын пӧзьтӥськоды? Плита вылын, бадӟым мискае котыръяса тырӥсько. И сузяса. И небӟытоно. И небӟытоно. Таиз сузямын котэз, со тани сӥзьыл выль бадьёс пото. И вот тӥни сое сузямын выль дыръяз. Вот. Ну и таиз тӧдьы кылёз. И озьы ик со тӥни улэ ини. А валам, малы таосыз сыӵе луо? А таиз та пӧзьтыса тӥни гордэктэ. А, валам. Вот. Таизэ, ой, та шляпа. Таизэ тоже учки но, керттэме потӥз, клубе яраз, маке но каро. Пичигес. Тазьы кулэ лэсьтыны. Круглой. Туж тунсыко. Ну, ещё дышетскыса, не, Самара так керттэм. Татчы сяська уг тырмы, ой, таосэ сяськаоссэ тырыны, татчы тоже тань горшокен сад пуктыны. О, туж чебер. Вот и всё. Корзинаостэс басьяло тани, дунэз пуктылэмын шуыса учкисько. Басьямын, та кельтэмын на, адӟытыны гинэ на. Соос кутыло, кутыло. Адямиос. А мар ни? 30-40 манет этот карисько, 40, 30-40 штука керттӥсько ке. Вот тани кутӥз ке декабрь, январь, февраль, март, всё, сезон быриз мынам. И сочоесь керттӥсько сомында, сое тӥни тазьы кыле. Кудзэ уг ни вузаськы, адӟытэме потыса тӥлед. О, туж чебер. Таизэ этот каро, подарочный таосыз тани. Таизэ так макет выллем-а, мар-а. Со первойзэ дышетски. Кызьы. Вот сэре тань таӵе тань ажурной корзина. Таӵезэ кузялэс но керттӥсько, котырес. Сыӵезэ пиналъёслыгес басьто. Со ваза вал. Ваза для цветов. Со тань горшоксэ пуктыны. И ӧз басьтэ горшок шуыса, и мон татчы ныд керттӥ. А, мыным вузалоды-а таизэ? Басьтэ. Собере кыӵе эшшо вань, шуом, тани умоез, со тӥ мар ке лэсьтӥськоды, уг тодӥськы, кыӵе ке минусъёсыз вань-а та киужлэн, кудъёсыз, шуом, висе, чиньыос вӧсьло, уг тодӥськы, вань-а кыӵе ке минус? Ну, первойзэ чиньыос, конечно, висе, а собере дышо. Дышо, да? Всё дышо. Этот, кызьы шуо, вот лет. Ӟуч кылын вералэ. Котьмарлы но дышоно. Ужаськод ке, зарядка. Тӥ иське зарядка сое шутэтскиськоды, зарядка кариськоды, озьы. Висказ, ӝог, ӝог, ӝог. Комната мыным лэсьтӥзы, гараж, гаражен гинэ вискын кабинет. Кудӥз пиосъёс отын второй гараж. И вот отын мон улӥсько, ну, кӧня, жадьытозь. Жадьытозь, кыкозь, куинёзь но пукеме вань. То есть не коркан пукиськоды? Ну, нет, не коркан, коркан пиналъёс, уно нылкаосы вань. Уз сёты. Бабушка, дай я тоже помогу. Валамон. Туж чебер тӥляд ужъёсты, киды мед мыноз, эн жадьы, кема аръёс ӵоже адямиослы таӵе шумпотон кузьмалэ. Тазалык тӥледлы. Тӥни это сусупулэсь эшшо. Даже хозяинъёс лэсьтӥсько ук. А, сузэ ӧд вералэ. Таӵеосын, лэсьтӥсько кулонъёс. Пулэсь? Пулэсь, сусупулэсь. Талэн ӧвӧл ни зыныз. Вань ай. Но ляб, тӥни здесь гысылӥське. А дорын эшшо трос. Со марым-а, мар-а, корка кузё? Корка кузё, оберег, оберег натуральный. Тани, тани тазь понӥськоды. Кисыяды и нуллэ, и оберег. Да, вань ик кыӵе. Вань ымныр но. Ымнырыз луэ кыӵе. Та ведь станокен, наверно, токарный. Ӧвӧл, всё со киын. Одӥг но токарный станоке ӧвӧл. Тани токарный станокъёс. Ага. Таӵеесь. Резецен озьыен. Резецен, пила, мар шедьтӥсько, тӥрын но кулэ, тӥрын но. Кышномуртты, да. Кӧня ке пиос, Марья. Жаль, вань ужъёсты татын ӧвӧл. Тани керттылӥ, ещё та оберегъёсты мон керттӥ. Адамын ортчиз лыжный, снегирь усьтӥзы ук, лыжный эти база. Вот солы 1000 кулонов лэсьтӥ. Адямиослы. Адямиослы, спортсменъёслы, куноосызлы, вот 1000 штук косӥзы. Кӧня пукиды? Уг тодӥськы. Пуки, уй-нуналэн пуки, пие дорам эшшо вал, пие юрттӥз бӧрысез. Тӥни та лесовикъёсты не 300, а 400 лэсьтӥ. Всё тоже заказэн. Вот. Озьыен, мед иське коньдон но ваёз ужды. Коньдон, может, столько ужезъя коньдонэз ӧвӧл, но шутэтскисько. А, ну, туж умой. До того шутэтскисько, этот, пиналъёсы тоже жадисько улыны. Кызьы кухняын тоже жадисько. Пӧраса. Пӧраса, пӧраса, сиён лэсьтыса. Кенэ лыктэ но пегӟисько мон со кабинетам. Валамон. Эшшо одӥг пол тазалык сӥзисько тӥледлы, мед киды мыноз. И эшшо но мед тросгес шумпоттоды адямиосты ужъёсыныды. Куро, вунэтӥсько заказме, опять юало, корзина юало. Ӟеч луэ, эшъёс, басьтэ, кызьы, дышетске таӵе кышномуртъёслэсь, гуртын улӥсь кибашлыослэсь. Даур ТВ, дур шыд бордэ. Учкелэ ай, эшъёс, мар гинэ но мынам азям уг сылы, и та вань арбериос лэсьтэмын тани та кышномуртлэн, нылмуртлэн киыныз, озьы-а, Людмила Николаевна Лукина. Умоесь, Людмила Николаевна. Умой. Ойдолэ, мон тодӥсько, тӥ оло мар но карыны быгатӥськоды шуыса, но нырысь ик вераськом тани та ужъёс сярысь. Марлэсь со лэсьтэмын сомында чебер посудаос, тӥрлыкъёс, адӟылэ ай, татын пуньы гинэ но вань, таӵе чебер тусьтыос, горшокъёс. Марлэсь со лэсьтэмын? Писпуослэн выжыоссы со, сыӵе ӟеч ужъёсы пыремын. Ага. Ну, выжыосыз пӧртэм писпуослэсь, литератураысь мон лыдӟылӥ, калык пужымлэсьгес басьто. А мынам сикем мынӥсько ке, маиз шеде, кыӵе выжы сюре, кытын пограмын кыз, отысь мар шеде, октӥськод. Котькыӵе но выжыосыз луо. Мон ачим но даже ужысьтыз уг но тодӥськы, вайиськод, выжызэс узяськод, и кӧня ке улыса сразу керттыны уг луы, и кӧня ке улыса тӥни сыӵе буёло выжыосыз луо. Пӧртэм, пӧртэм, и котькыӵе узорен карыны луэ. Натуральной, экологической, да, экологической чылкыт посуда. Сэре та малы ӟеч, миськыны но можно, номыре но уг лу, солы клеез отын ӧвӧл. Ещё улыса-улыса сыӵе кие басьтоно кадь луэ. Таиз та нырысь ужъёс пӧлысь мынам та, тӥни та ужме номыриз но ӧвӧл ни кылемын, одӥг заусеницаез но. Ну, тӥни таизлы мон учкисько, со туж весчи, весчи уж, туж весчи. Ой, юн кема со лэсьтэмын. Кема лэсьтэмын, озьы-а? Таизэ туэ лэсьтэмын. Кызьы, выжыез мон син азям уг пуктӥськы, таӵе весчи мед луоз со шуыса, ну, писпулэн. Кызьы тӥ соин вырӥськоды? Со материал туж жаль ук, бадӟымъёсыз Пунэм бере векчиосыз кылё, и куштыны жаль, ведь со кыӵе со синьыс кадь чебер, уг но чигиськы, тазь кариськод, сыӵе со юн со. Векчиосыз, сэре мон лыдӟи, векчиосыз ещё золгес на, соос писпуэз сюдо ук. Вот, и ма, пӧ, можно кутыны ук уже, вот, векчиоссэ но даже уг куштӥськы. Тӥ тае учке лэсьтӥськоды ваньзэ шутэтскон дыръя ке, озьы-а? Ма, таре шутэтскон дыр кутскиз ни, быдэс даур ни таре шутэтскыса можно ортчытыны ни. Кырӟаса дыр лэсьтӥськоды, озьы-а? Малы ке шуоно, мон тодӥсько, тӥ кырӟан гуръёс но гожъяськоды шуса. Ну, асьсэос лыкто соос. Куддыръя, куддыръя. Эшшо тӥни татын тани кечинъёс сяськаяськиллям ини, адӟиськом, таиз шляпа, корзина. Корзина, шляпа, озьы-а? Нимызэ мон уг но тодӥськы ни сыӵе. Оло кызьы вылды ним сётэмын солы вал. Кемалась лэсьтӥськоды ини таӵе чебер арбериос? Кемалась. Технологиеныз люкиськоды-а, вералоды-а? Мон дышетскыкум Венгриысь вал выставка ваемын. И со выставкаын та выжыысь кутэмын туж-туж бадӟым корзина. И со корзинаез, представляете, охрана возьмаса сылэ вал, матаз ик. Сыӵе со дуно арбери. Матаз но мынны ӧз лэзьылэ. Сэре ма, пӧй, калык быгато бере, быгато. Ну, а мон со выжы кужняосты тодӥсько вал ни, потому что мынам атае лэсьтылӥз сое, но ми пичи дыръя ноку но со бордазэм кутскылэ, ведь со юн секыт уж со, пинал муртлэн соин уд но лэсьтыны быгаты, учкылӥськом гинэ вал. Полатӥсен гур вискытӥ учкиськом вал, лэсьтэ со. Но со тазьы ведь лэсьтыса ӧз пукылы, кужня, курегъёслы пузан инты кар лэсьтылэ вал, ӝоггес-гес гинэ сыӵе. Бадӟым, бен, и пограм кызъёслэсь зӧкесь выжыоссэ, всё. И сыӵе лэсьтэме, бӧрысь ни сое адӟыса, мон лэсьтэме потыны кутскиз. Асьтэос дышетскиды озьыен? Нокыӵе литератураез но мон ӧй адӟы, ӧй лыдӟы ведь. Али гожъян кутскизы ни, али гожъян, а азьло ведь ӧй вал со, нокытын но ӧй вал гожъямын. Мынам тем более интернетэн уг, не пользуюсь. Валамон. Интернетэн уг выриськы. А эшшо бен тани тодӥськом, али тодӥм, вот лозалэсь лэсьтыку кулэ сое пӧзьтыны шуса, небӟытоно, тае кызьы тӥ небӟытӥськоды? Небытсозь ни, сузяно сое, только нюрынгес возёно и всё. Ну вот, но и сразу керттыны уг лу, тӥни шуин ук, буёлзэ воштэ со выжы, сразу уд ке кариськы, сразу кутад ке, может, тӧдьы кылёз. Ну, вань сыӵе тӧдь-тӧдь марымъёсы, корзинаосы, со в основном пужымлэсь, сразу керттӥськод ке, соку тӧдьы кыле. А сразу уг лу. Валамон. Ну вот таиз тӥляд сыӵе хоббиды, шуом, озьы-а. Нош улонады тӥляд кыӵе профессиды, кытын дышетскиды тӥ? Мон Удмурт государственный университетэз быдтӥ, собере школын вань. Кыӵе факультет? Филологический. Удмурт филологиез-а? Филология. Мон но. Вот. Мон валай ни. Кумаръёс шуса, одӥг выжыысь шуса, одӥг ӧрысь потэмын. Сэре пыр ужай мон. Но монэ пыр удмурт кылын гинэ шуо дышетӥ, а мон пыр ӟучен дышетъяллям. Татчы лыктыса гинэ удмурт кылэз дышетыны кутски. Ну, юн секыт вал удмурт кыл борды кутскыны. А так-то мон Кез районысь, Ванялудысь. Вот, бызи мон Понино пилы. Вот, и татчы сюри. Пониноысь пияш тӥледыз ӧз ке. Ӵош дышетским ми. Одӥг парта сьӧрын гинэ ӧм пуке. Валамон. Удмурт кылын но литератураен дышетӥды, озьы-а, кӧня ар дышетӥды? Ну, ваньмыз 35 ар мынам школаын ужаме. Мар шуыны быгатысалды, вот мон, ми котькуд гуртэ потыса юаськом, кыӵегес али удмурт кыллэн улонэз вот тӥляд гуртады, нылпиос верасько-а, уг-а? Уг, чырым но уг. Мон соин ик ведь, ачим мон удмурт кылэз туж но сыӵе дышетымтэ вал, мон нырысетӥ классэ мынӥ, дышетӥсьмы вал ӟуч. Хотя удмурт книгаос мыр ке но вал, мынам единственной классам вал ӟуч книгае, мыным гинэ басьтэмын вал букварь, хотя мон удмуртчен вераськылӥ. Сэре пересказ лэсьтӥськом вал, ваньмыз удмуртчен пересказывать кариськом, монэ ӟучен косылэ вал. И со ёскаль удмурт кылэз мон ӧй дышеты шуыны можно. Пятый классэ мынӥм но, витетӥ классэ мынӥм но, историен дышетӥз ни со. Возьно пуке вал но, история сярысь вералля вал, а кылзэ, правописанизэ но воксё ӧм дышетэлэ. Ну, мон сэре бӧрысь Кез средней школаын дышетски ни, отын удмуртчен ӧвӧл. Нет, вот мынам юанэ вал, тӥ преподавать куке кариды вот удмурт кылэз? Ой, татчы мон лыктӥ, сыӵе со секыт вал, сыӵе со, бӧрдыса мон дышетыны кутски. И мар бордысен кутскыны но, адӟисько вал. Та стена кадь со, быдэс стена, и ачим валасько ке дак, кызьы сое со стенаез палэнтоно меда шуса пыр улӥ. И мон бӧрдылӥ но бертӥсько вал, бӧрдылӥсько вал. Сыӵе со секыт удмурт кылэз дышетыны вал татын. Сэре фольклорный кружок кылдытӥмы. Сэре. Ну, мон малпасько, тӥляд али тани выпускникъёсты озьы ке но верасько удмурт кылын, и туж бадӟым тау шуо дыр, удмурт кылэз дышетӥды шуса. Ма, сэре нырки ведь мон соосты дышетӥ. Вот, озьы ик кулэ шонер. Олимпиадаын ми районын ноку но удмурт кылын места басьтылэмзы ӧй вал, ми басьтӥмы инты. Ага. Сочинениосын весь. Мынам аслам методикае вань дышетыны сочиненилы. Вот соос туж быгатыса гожъяллязы. А али вот верасько-а тани Пӧжы гуртын, Понино гуртын верасько-а удмурт кылын нылпиос? Уг. Ӧжыт ни, озьы-а? Уг. А собере ведь школын но тани программа сыӵе лэсьтылэмын, что удмурт кыллы урокъёс ӧвӧл. Собере даже милям Кировской областьысь дышетӥсьмы вал но, со шуиз, удмурт кыл ке ӧй луысал, ми математикаен ӟеч сдать карысалмы. Вот пример привести карыло вал. Вот удмурт кылын сэрен математикаен милям, бен, ми урокъёс уг тырмо. Нош мар кароно удмурт кылэз нылпиос мед дышетозы шуса? Только анай-атай. Только анай-атай. Вот котькуд передачаямы, телеадӟытонамы вераськом, анай-атайёс эшшо одӥг пол, кӧня пол вазиськи ни, мон вераськи удмурт кылын нылпиосын. А анай-атай мынӥз ке школае, шуоз, мынам нылпиме дышетэме потэ удмурт кыллы. Кин сое пумитъяськоз? А ведь школа ласянь мынэ, удмурт кылэз не обязательно дышетыны. Вот так вот, озьыен. Ещё от директора зависит. Вот директоръёс, вань директоръёс. Вань сыӵе директоръёс, прямо та пыр лёгало удмурт кылэз. Ну, ярам, оскиськом, удмурт кылмы улоз ай шуса кема аръёс ӵоже. Так, вераським, вот тӥ кин ужан быгатӥськоды шуса, эшшо тӥ туж кылбуръёс гожъяськоды шуса мон тодӥсько. Озьы ук, асьтэос. Лыдӟоды-а кылбурдэс? Малы сыӵе мон шоры уд учкиське, учке мон шоры, синмам. Нет, нет. Удмурт кылэз тодӥсьёс луизы ке, малы уд гожты но, мынам сыӵе пыкетъяське ни сюлэмы. И даже тӥлед но лыдӟеме, не знаю, кулэ-а меда. Кулэ, одно ик кулэ. Ведь лыдӟисьёс-то ӧвӧл ни кадь потэ, мыным ӟечбурез уг басьто, инвожоез уг басьто. Вот асьмеос ӵапак со адямиос, кин вера, удмурт гуртъёсын уло кылбурчиос но шуса. Уло вот сыӵе интеллигенция, озьы-а, адямиос, кин удмурт кылэз азинтэ, кызьы будэтэ сое, соин ик тӥляд кылбуръёсты, со туж бадӟым вклад та улонын. Озьыен, ойдолэ лыдӟом. Одӥгзэ мынам кушылиез, тани пион уклоняющийся, юан медско вал мон, тӥ тодӥськоды-а, ой, уг тодӥськы, мон, ярам. Со пион уклоняющийся, со кушыли. Кушыли, вот веразы ни. Со кушылиез мед тодоз шуса юри кылбур гожтӥ вал мон, вот со тӥни ведь. Кушыли сярысь. Тӥни ведь. Нимзэ но хоть пӧймет кельтозы шуса. Потому что словарын, одӥг словарын но, биологический словарын но ӧвӧл гожтэмын, а татын ведь милям кушыли кылыз возиське на, и сяськаез татын трос будэ. Вот. Кушыли яратэм Дондылэсь музъемзэ. Туннэын улыны юнматэм выжызэ. Быгатэ берганы даурлэн эгесаз, капчиен йӧтскылэ тулыслэн ӧсъёсаз. Ӵукшунды вешаса, пушъетсэ вырӟытэ, чеберскон кужымзэ нуналмысь будэтэ. Яркыт горд бурдъёсын усьтӥське кушыли, нюлэслэсь кушъёссэ югдытӥсь кизили. Сяськаян вакытсэ Гербере ортчытэ, ӵыдонтэм дуннеын улонлы шумпотэ. Уськытэ, сӥзьылэ весь выллем кидыссэ, ӟечезлы оскыса вӧлмытэ выжызэ. Вот так вот. Табере вань Даур ТВ учкисьёс тодозы, мар со сыӵе кушыли, и пион уклоняющийся, мар кызьы будэ. Вань дыр эшшо кылбуръёсты, быдэс книгады вань, озьы-а? Бен. Мынам «Чеброс» лыдӟеме потэ. Та «Чебросэз» гожтэмын мынам кемалась, али со туж тодмо кыл табере луиз ни. Кураны лыктӥзы монэ но, со Пониноос, мӧйыесь, чебересь кышноос. Ма, медаллаше ни, ну, ме араны сое мон будэтӥ но, кураны лыктӥллям дыр, шуэн. Чеброс, годо, чеброс. Нылӧд бызьыны дасяськемын ни, бызёз ни, шуэ. Сэре со, нырысьсэ мон со «Чебросэз» кылӥ. Ага. Ну, али мон со кыллы дыши ни, и мынам со кылбуре гожтэмын сыӵе «Чеброс» кылын. Бырем гуртъёс пыртӥ ортче кисьтэм сюрес, дыртӥсьёслы юрттэ азьпалтыны дырез, быдэстэмез витё пумтэм нунал ужъёс. Сюло шуккем кадь ӝог ортчо машинаос. Шӧдылытэк шедё ӵошатсконлэн ыраз, ваньмыз малпа ӝоггес вуттӥськыны дораз. Акшан усён азьын син шудэмлэсь керез, бертӥсьёслы чеброс, мед удалтоз сюрес. О, кыӵе ведь ӟеч кылбур, мон шуысал, сыӵе вот адямиослы ӟечсэ сӥзьыса, озьы-а? Так, эшшо. И таиз: чыжые-выжые Чупчи шур котырын корказэс бордъяллям. Та югыт дуннелэсь чыдонтэм чеберзэ валаса улӥллям. Ӟар вуэн пазьгиськем италмас возьёсты ӵужы шулдыртэ, гурт дорысь ошмеслэсь шильыртӥсь куаразэ выль дырды юнматэ. Кыдёкысь даурез туала вакытэн герӟаны оскемын, крезь кыллэсь кужымзэ шапыкен люканы калыклы кельтэмын. Иднакар гурезьлэсь югдытӥсь ӟечлыксэ сюлэмам шонтӥсько. Вордӥськем музъемам мемилэн кылыныз утисьме данъясько. Вот тӥ зэмос уйпал удмурт нылаш. Зэмос сыӵе патриотка, мон шуысал. Мар тӥледыз бурдъятэ, вдохновлять каре? Вот мар, ку гожъяськоды кылбурдэс, кыӵе мылкыдды оло нош луэ? Кинлы ке но ведь кулэ ӝож мылкыд, мед кылбур гожтоз со шуыса, кин ке инкуазьлэсь, кылсярысь, вдохновение басьтэ, озьы-а, кин ке шумпотыкуз гинэ гожъя кылбур. Вот тӥляд, шӧдӥськоды-а, кугес гожъяськоды? А ку сое валаны но уг лу. Ку лыктэ со, мон нимысьтыз ведь пуксьыса, тем более, кинлы со кулэ шуыса, сое ваньме, ваньме лыдӟисез ӧвӧл бере. Ку лыктэ, тани одӥг пол городэ мынӥ но, сэрезэ звонить каризы, выж, пе, кесямын. Ну, тулыс тудву нуэм. И сразу со кылбур лыктӥз. Моментально. Лыдӟо кулэ ке. Ойдолэ, лыдӟе. Шурмы кык вамыш пасьта, кужымзэ тулыс мерта, зарезь луэмез потэ, ярдуръёсысьтыз потэ. Лек тудву дыам бераз шукыръяськыны вуэм. Вамен потано выжез уйин кесьыса нуэм. Четлыкын быдэс гуртмы, моганы ӧвӧл дырмы, калык вемее лыктӥз, чача выллем выж лэсьтӥз. Иназ быдэстэм ужзы, могӟетъёс сэрттӥськизы, шур басыл гурзэ кырӟа, выж сюлэмъёсты герӟа. Ох, вот герӟа сюлэмъёсты выж, озьы-а. Туж бадӟым тау, кылбуръёсты туж тунсыкоесь, мон малпасько, куке но бичеттэс но поттыны малпалоды дыр али, озьы-а. Учке ай соос кӧня гинэ тӥляд. Ваньзэ бичаса, мон малпасько, бичет поттоно. Ну, библиотекаын милям пичи марымъёс, коллективный сборникъёсын потэмын. Туэ мон марымын но участвовать кари. Кытын? Чебросын. Ага, озьы-а, кылбурдэс лыдӟиды отын, озьы-а, туж умой. Асьтэос кырӟаськоды эшшо, тодӥсько. Оло нош одӥг гур лэзёды? Ӝожзэ кырӟало, я? Я, кыӵезэ потэ, номыр уг шуиськы. Ми ӵошен но кырӟаськом со гармошкаен шудӥм. Акапельно? Ӧвӧл. Асьтэлэн кылъёсты, асьтэлэн гурды, озьы-а? Бен, та кырӟанэз мон воксё но кырӟаны уг быгатӥськы вал, али дыши ни. Тоже озьы но лыктӥз олокытысь быдэсак кылъёсыз но, мугорез но. Тӧдьы кызьпу дэремезлэсь ӵужектэмзэ шӧдэ меда, тӧдьы кызьпу дэремезлэсь ӵужектэмзэ шӧдэ меда. Толъем лымы шунам бераз, шуныт зорен лыктоз меда, толъем лымы шунам бераз, шуныт зорен лыктоз меда. Шур кожъёсын бергась ӵыжпи, кошкон дырзэ малпа меда, шур кожъёсын бергась ӵыжпи, кошкон дырзэ малпа меда. Атай юртын будӥсь нылпи, шудо дырзэ вала меда, атай юртын будӥсь нылпи, шудо дырзэ вала меда. Вот монэ но синкылиськиды. Озьы кырӟаськод. А тае тодад лыктӥз-а? Вот. Кутёкын али мон. Алнашалэсь кутёкын. Вот. Самой ӟеч инты со, кытын атаед вордэ тонэ. Озьы ик вань. Мон, вот. Мон ачим но сыӵе марым. Уг яра бӧрдыны, озьы-а? Уг. Всё, туж бадӟым тау, мон туж синмаськыса кылӥ ни та Глаз ёросысь апайёслы, малы ке шуоно, киужлы но тӥ сыӵе кибашлы, кылбуръёс но гожъяськоды, кырӟаса но куштӥды, вот, бурдъяськыны трос мылкыдды мед луоз али. Ярам, туж бадӟым тау. Даур ТВ. Включи удмуртское. Ӟечбуресь, эшъёс, Даур ТВ интернет-телеканал Даур ТВ «Удмурт гуртэ» ӵектосты улонэ пыӵатэ. И ми туннэ потӥмы Глаз ёросысь Пӧжы гуртэ, Золотарёво гуртэ. Татын туннэ тунсыко ужрад мынэ, нылпиосыз тодмато Глаз ёросысь удмуртъёсын, озьы шуом. Но мон вӧзын али туж чебересь апайёс, тунсыко ансамбль, солэн нимыз «Горд палэзь». И Лилия Ивановна, тани со, тани татын, мон вӧзын пуке, луэ та ансамбльлэн кивалтӥсез. Лилия Ивановна, умоесь. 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 Ойдолэ ӧжытак ансамбльды сярысь вераськом, кӧня тӥ арын со кылдӥз но тӥ кӧня ар ини кивалтӥсь луыса ужаськоды та ансамбльлэн? Та ансамбльмы 10 ар туэ тырмиз, 10-тӥ октябре, 10, 10, 10, и вот 10, куинь пол 10. Вот мон сое кылдытӥ, малпасько, кызьы бен нимзэ марын каром. Мон гороскоп куддыръя лэсьтӥсько, мон горд палэзь, малпасько, горд палэзь та ним пукто. Собере мон ӧти, мон Россиын кырӟалля 15 ар, отчы ӧй ни быгаты ветлыны, вайи тани Баженоваез дорам ещё, Александрез вайи Россиысь, и тӥни озьы пичиын-пичиын мон адямиосты люкай. Россия со ансамбль вал? Россия ӧй вал, Россиын мон кырӟалляй. Кырӟалляй Россиын отын. Дворец культуры отын вал, Дворец культуры, ага. Отын мон туж кема кырӟай. Вот. Солэсь валлё мон кырӟай Иднакарын, собере Ӟардонын кырӟай, трос ансамбльын кырӟалляй, котькуд ӧтилӥзы. И валады, тӥляд асьтэлэн ансамбльды мед луоз шуыса потэ? Кылдытоз шуыса, потому что удмурт кырӟасьёс ичи. Сое секыт дышетыны, секыт дышетыны, потому что и тӥни кин яратэ удмурт кылэз, мон больше сыӵе калыкез люкай, нылъёсты. 10 ар. Ну, мар малпаськоды, трос-а со, ӧжыт-а? Ну, бен, со лекос кема но кадь ӧвӧл, потому что ваньмыз ведь 10 ар ещё кырӟало. Вот. И мыным кырӟаме потэ, тӥни таос кырӟало валяна крезьёсты. А мынам кырӟаме потэ сыӵе адямиослэсь крезез, кудӥз ачиз кылбур гожъяло, кудӥз ачиз мелодиос сочинять каро. Вот. И сыӵе крезьёсты мон быръисько, ачим но мон гожъясько крезь, кык-куинь сыӵе пичи кылбур но гожъясько. Валай. Юаме потэ вал, кӧня адями тӥляд коллективады ветлэ, та быдэс коллективды ни? Та милям быдэс коллективмы, ваньмыз туннэ лыктӥзы, но милям ӧвӧл шудӥсьмы, арганэн шудӥсьмы ӧвӧл. Нош Александр? Александр. Уд шудӥське. Милям, потому что арняз кык пол гинэ мар кариськом, занятие луэ. Туннэ гинэ со ӧвӧл. Да, туннэ гинэ со ӧвӧл, со уг луылы ӵем, потому что солэн возможностез ӧвӧл, солэн трос ансамбльёс, а баянистъёс али уг окмо. Озьы ик вань, гуртъёсын. Милем секыт. Вот туннэ но лыктӥм татчы, кӧня пол мон лыктӥсько ни. Куинь пол-а, ньыль пол-а татчы ӧтилӥзы ни, и нокызьы но уг пӧрмы, нокызьы но со уг быгаты лыктыны. Нош тӥ асьтэос... Творческий вечер татын ортчытӥм, вот соку ветлӥз, творческий вечер милям татын вал, выставка вал, та ик нылъёс вал, кык баянистмы вал соку ещё. Потому что мон кык коллективе ветлӥ, отысь но лыктӥз баянист, и татысь но, а тӥни али, ну, одӥг но ӧвӧл. Нош тӥ асьтэос кыӵе гуртысь? Мон Тумгуртысь. Яр районысь мон, Яр районысь. Ну, ӧвӧл, кытын ансамбльды ужа? Ансамбльмы милям Дом дружбы называться кариське, вот отын мон ужасько, отын мон ужасько, ужасько, но собере тӥни таосын заниматься карисько. Общественной уж мынам со, вот общество удмуртской культуры, вот мон всю жизнь со обществоын мон, со дня основания и ветлӥсько, и ветлӥсько, кин мар косэ лэсьтӥсько, ваньзылэсь ужзэс. Сыӵе адямиос туж кулэ, шуэме потэ. Удмурт лулчеберетмес мед азинтозы шуыса, озьы-а, мед егитъёсыз тодматозы шуыса. Мон тодӥсько, тӥляд трос-трос кырӟанды репертуарады вань шуыса, тӥ тодмо кизилиос, малы ке шуоно, Удмуртиын. Но туннэ тӥ быдэстоды, озьы-а, эшшо огпол вералэ, кызьы кырӟанды нимаське? «Сьӧлсэм шортъёсме толон пӧлыстӥ». Солэн кин авторез, но кытысь тӥ сое шедьтӥды? Трофимова солэн фамилиез, вот нимзэ уг вераны, ну-ка, адяк учком. Тани кагазды вань, волшебной. Сое Раиса Трофимова гожтӥз. И мыным солэн туж кылъёсыз яразы, мелодиез яраз. Ну, вань удмуртъёслэн крезьёссы. Уг соос, мар каро, сюлэме озьы уг пыре. Сюлэме со пыре каждой кылыз. Иднакар сярысь, тӥни со самой Иднакар, ми же Иднакар татын гурезь. Вот, соин со связан. Кызьы ке туж адями чебер гожтэм. И мон ачиз ик со мелодиезэ но гожтэм. И малпай, ну, ойдолэ кырӟаломе. Ваньзы согласиться кариськизы, что чебер крезь, и сое кырӟано, дышетоно. Ну мар, нылъёс, пиос, ойдолэ кырӟаломе шулдыр кырӟан Даур ТВ учкисьёс понна. Кутским. Кык, куинь. Чырсым шуртъёсме толон пӧлыстӥ, сюлмысь кырӟаса поръяй возёстӥ. Возь турын куарен мон тунсыкъяськи, йыр сяська отысь шедьтӥ синъюдӥ. Возь турын куарен мон тунсыкъяськи, йыр сяська отысь шедьтӥ синъюдӥ. Горд пиштэ кырӟа ворекъя шушы. Оло, со тынад горд шудэд лулыд. Оло, тӧдьы усьтӥд на каректӥ, лобатэ лудэ выжыед дортӥ. Оло, тӧдьы усьтӥд на каректӥ, лобатэ лудэ выжыед дортӥ. Горд шушы ке тон, мон луо палэзь. Мед тыроз кӧтыд сиыса сое. Тӧдьы усь ке тон, мон луо пыдэз. Кырӟалом шулдыр лобыса инме. Тӧдьы усь ке тон, мон луо курдэт. Кырӟалом шулдыр лобыса инме. Чырсым шортъёсме толон пӧлыстӥ, сюлмысь кырӟаса поръяй возёстӥ. Возь турын куарен мон тунсыкъяськи, йыр сяська отысь шедьтӥ синъюдӥ. Возь турын куарен мон тунсыкъяськи, йыр сяська отысь шедьтӥ синъюдӥ. Ну, тӥ вообще ӟечокъёс, чабисько, ойдолэ ог-огмылы чабом. Нырысь ик туж бадӟым тау таӵе, ну, небыт, шуныт кырӟанды понна, и озьы ик тау шуом дыр авторъёслы, озьы ик, кин тае малпаз та кырӟан, зэмзэ но, чынзэ но, вот, кызьы тӥ шуиды, туж кельшиз тӥледлы та кырӟан, мыным но туж кельшиз. Ну, вань мынам аслам кырӟан, нылъёс кырӟалозы ке, «Тол палэзь» одӥгзэ хоть куплетсэ. Можно кырӟаны? «Тол палэзь» нимаське. «Тол палэзь», да, кариське. Со кылбурез гожтӥз Александр Белоногов, солэн ведь туж трос кылбуръёсыз, и ваньмыз кырӟало Удмуртиын. И мон малпай, а малы, можно ведь гожтыны. Конечно. Ойдолэ одӥг куплетсэ лэзём озьыен. Ага. Юзэкто писпуос, толдыр куазь ни асьме палъёсын. Нош палэзь нюскиос ветлӥсько ни кынмем вайёсын. Нош палэзь нюскиос ветлӥсько ни кынмем вайёсын. Ой, палэзь, то палэзь, горд ӝуась пуриос, усьылозь сюлэмам тылэ гыр пыриос. Усьылозь сюлэмам тылэ гыр пыриос. Кисьтылы тон мыным тулыс тӧл кадь шуныт мылкыддэ. Табере нош салкым, малы ке но ватсаз ымнырдэ. Табере нош салкым, малы ке но ватсаз ымнырдэ. Ой, палэзь, то палэзь, горд ӝуась пуриос, усьылозь сюлэмам тылэ гыр пыриос. Усьылозь сюлэмам тылэ гыр пыриос. Тол ӧвӧл янгыш, гадь пушкам кезьдэртон пыремлы. Вадесам сьӧд кырныш, мар ке нош ик вазиз уродлы. Вадесам сьӧд кырныш, мар ке нош ик вазиз уродлы. Ой, палэзь, то палэзь, горд ӝуась пуриос, усьылозь сюлэмам тылэ гыр пыриос. Усьылозь сюлэмам тылэ гыр пыриос. Шат юнме ни тонэ кытысь ке адӟыны мон дырто. Тон палэзь ӝуанэн шат кылёз сюлэмам яратон. Тон палэзь ӝуанэн шат кылёз сюлэмам яратон. Ой, палэзь, то палэзь, горд ӝуась пуриос, усьылозь сюлэмам тылэ гыр пыриос. Усьылозь сюлэмам тылэ гыр пыриос. Ой, ӟечокъёс, эшшо ог пол чабиськом ог-огмылы. Вообще. Синмаськыса быри тӥледлы, туж бадӟым тау. Эшшо юанэ вал, кин таӵе чебер дэремъёс вуре тӥледлы меда? Та дэремъёс, ну, таосы туж трос ни, мон таосы ваньзэ люкай, милям вал, ну, азьмынӥсьёс но кышноос вал. И вот заказэм сётӥзы сыӵе адямилы, кин удмурт узоръёсты тоде, может? Удмурт крезьёсын, тӥни со кылбур гожъясьёс, удмурт движениысь нылкышноослы. И тӥни мон со вань костюмъёссэс, кин, ну, кин ке пересьмиз ни, кин ке, может, ну, ваньзылэсь кури платьяоссэс, тӥни со, ну, ми платья шуиськом, и тӥни соос сётӥзы милем, и тӥни милям сыӵе костюмъёсмы. Туж чебересь. Тазалык сӥзисько тӥледлы, трос кырӟанъёс сӥзисько, трос концертъёс сӥзисько, и быдэс котькуд концертады зрительёсты мар ке мында мед луозы. Туж бадӟым тау. Учкелэ, ойдолэ али ваньмыз ӵош шуом: учкелэ Даур ТВ. Кык-куинь шуом ни, учкелэ Даур ТВ шуом. Отчы камерае учкиськом. Одӥг, кык, куинь. Учкелэ Даур ТВ. Ӟечбуресь, эшъёс!